Azul, azul, azul. Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini i d-xeddmeɣ akka di taddart. Di taddart-nneɣ, anda d-rziɣ, anda d-nekker, nekker-d deg umekwan akini, amkan akini qqaren-as Taɛwint Beḥriq. Taɛwint Beḥriq, d akini, atan gma yesker-d d akini tizemrin, akka d-tettwalim, nekkni neslek, taddart-agi teslek, lḥemdullah, di tmes iɛeddan. Akka d-tettwalim, d akini mazal llant tzemrin, yella aql-i seddaw yiwet n tzemmurt, atta, amek ara tt-id-ṭṭfeɣ, seddaw tzemmurt, d akini. Donc, rziɣ-d ass-akini, nḥewwes ɣer taddart, nḥewwes ɣer Buzgan, akka ciṭuḥ ad ṣubbeɣ ɣer Buzgan, ma ufiɣ fetḥen les restaurants ad feḍreɣ dinna. Sin ɣer-s ad uɣaleɣ, bien sûr, ɣer Tizi Uzzu. Bac kan ad d-iniɣ, ass-akini, la revue de presse, xas wwiɣ-d iǧurnanen, ttuɣ-ten i tkeṛṛust dihina, ttuɣ même ssawalen-nni, ayen atni amek i s-qqaren, ttuɣ-tt, yeɛni, isem-is bdiɣ ttettuɣ. Alors, la revue de presse, ass-akini ma zemreɣ ad d-nini, wwin-d ɣef temsalt le registre de commerce, lweqt ideg tarbaɛt yettabaɛen Yazid Yarican, qqaren-ak dayen la justice tefka-yaɣ lḥeqq, d nekkni tura yessegren la JSK, imi d-tefka l'ordonnance bac ad asen-d-fken le registre de commerce aqdim, s winna ad complétin dossier, ad d-ssufɣen registre de commerce ajdid s yisem n Yarican. Ma yeffeɣ-d, bien sûr, ma yeffeɣ-d le registre de commerce-agi, ur d-iḍra kra uɛkwir, balak légal neɣ ayen nniḍen, ma ur d-yelli ara, donc, Mass Yarican ay yuɣalen d aselway n la JSK. Axaṭer le registre de commerce ad yetteddu ɣef yisem-is, donc la JSK ad teddu seddaw leɛnaya-s en tant que président de la JSK. D wagi lqanun, le code du commerce, d wayen yettabaɛen. Bien sûr, nesla iḍelli Crif Mellal yenna-yak, nekkni, xas fkan-asen-id l'ordonnance, nesɛa un délai de recours. Amek le délai de recours, amek ara d-yili, ur neẓri ara. Yenna-yak nesɛa 15 n yum bac ad xedmen un recours. Umbeɛd un recours, ur nefhim ara. Yenna-d ad d-nefk ttfaṣil, umbeɛd ad d-fken ttfaṣil ɣef temsalt-akini, amek ara xedmen recours. Mebla ccek, ad yili l'avocat n la JSK, ad d-yessefhem imahat tamsalt. Donc, la revue de presse ass-akini wwin-d ɣef wayakini, wwin-d ɣef lxilaf ar wanda yewweḍ, ɣef ayen i d-yeffɣen ɣef l'ordonnance-akini bac ad d-fken registre de commerce aqdim. Ici, ad tarbaɛt n le conseil d'administration n Yazid Yarican, netta ad yefk dossier-akini ɣer CNRC, donc dinna ad sen-d-fken registre de commerce i s ara bdun ad qedcen yes. Voilà. Donc, ils vont prendre une possession du club. Ad nini kan, Yazid Yarican ixebber-d belli ad d-yekcem ass n lexmis, ara d-yekcem ar dakini, ɣer tmurt n Lezzayer, donc, mazal sin wussan. Sin ɣer-s, normalement ad yexdem une conférence de presse ass n ssebt, wass n lḥedd, ɛla ḥsab Racid Azwaw, ass n lḥedd ad yexdem, ad ruḥen, ad bdun leqdic-nsen. Ṣṣbeḥ-akini ur consultiɣ ara ma yeḍra-d kra neɣ ur d-yeḍra ara. Donc, ad d-awen-id les informations akken llant iḍelli. Voilà, grosso modo. Di tama-s, la direction n la JSK, la direction n Crif Mellal, netta, nnan-ak nekkni nettheggi ass n 8 cutamber akini, lmeɛna-s azekka, ad d-qeddmen imyuraren ijdiden i d-wwin, sin ɣer-s ad ruḥen ad xedmen stage di Tigejda. Voilà la situation, la revue de presse, ma tebɣam ad d-nini akkagi. Ad uɣaleɣ kan i tikkelt nniḍen ɣef kra n leḥbab i ɣ-d-yettkritikин, i ɣ-d-qqaren acu ɣef d-theddreḍ ɣef wayakini, nekkni on fait de l'information. On est obligé ad nxebber wid i ɣ-ittabaɛen, wid yebɣan ad iwalin, tettwalim le nombre de personnes i yettwalin les vidéos-nneɣ. Donc, par respect i widak-nni, par respect i l'information objective, nettawi-d ayen d-yellan ad t-id-nawi. Lexbar yessefraḥ neɣ yesseqraḥ tama tayeḍ xaṭi, winna mačči d ccɣel-nneɣ. Nekkni, en tant que journaliste, en ma qualité de journaliste, ilaq ad d-xebbreɣ s toutes les facettes akken tent-walaɣ, akken tent-fehmeɣ. Yezmer lḥal ad ɣelṭeɣ, donc d wakini. Llan kra ad d-kecmen, ad d-xedmen un message, ad d-ceyyɛen un message, ad d-inin acuɣef i d-tawiḍ ɣef wayakini, ɣef terbaɛt akin gar ican ɣef winna, c'est une réalité, ur tezmireḍ ara ad trewleḍ. Yezmer lḥal azekka ad uɣalen d nutni la direction n la JSK. Tebɣiḍ neɣ tugiḍ, yezmer ad yuɣal. Akken yezmer lḥal diɣenni ad yeqqim Crif Mellal. D acu? Ad d-nini kan, lwaqiɛ d yiwen, tagi c'est une société. Une société kesben-tt les actionnaires. Les actionnaires d nutni i yettdisidin wara yesselḥun la société. D acu tura? De la société, amek, il y a des règles. Ma yella un président de un conseil d'administration, bɣan ad t-beddlen, zemren ad t-beddlen, d acu, il y a des délais, il y a des procédures à respecter, u xlaṣ. Mais d assis, akken yebɣu yili lḥal, un conseil d'administration, il n'est pas éternel, ama Crif Mellal, ama n Yarican, ama d wayeḍ. Ticki les actionnaires décidin-d, walan la société-nsen ur teffiɣ ara fell-asen ar wanda tetteddu, ar wanda tt-yesselḥay conseil d'administration, zemren ad ḥerken, soit ad demandin ad xedmen une assemblée générale, akka tt-xedmen wikini, soit déposer carrément plainte contre le conseil d'administration, mi xelq-asen-id lmacakil. Waki d ayen i d-yenna un juriste, yenna-yak, ma ulac akk, ad déposer plainte, umbeɛd, imi ara déposer plainte, la justice, elle, ad d-tini anwa yesɛan lḥeqq, anwa ur yesɛan ara. Voilà, mais d assis ad t-beddlen, parce que c'est une procédure. Mkul seggas, l'Assemblée générale des actionnaires tettili-d mkul seggas. Ma ulac abrid i useggas. Wama tura le conseil d'administration, chaque mois ad yennejmaɛ. Ɛla ḥsab les explications i d-fkan terbaɛt, akka i d-yennan, terbaɛt akken Yazid Yarican, nnan-ak le conseil d'administration actuellement la JSK ixuṣ, ur yesɛi ara 20% nni les actionnaires i ilaqen bac ad sselḥun la société. Est-ce que c'est temporaire? Est-ce que amek ara tefru temsalt-akini? Donc, ad d-iniɣ kan, voilà, lwaqiɛ, nekkni nettawi-d, nessi ad nefhem, nebɣa ad tefru am nekkni am yiḍ, nebɣa ad tefru temsalt, ad tefru s tin n lehna bac la JSK ur txeṣṣer ara. Ddut-d yid-i ad ruḥeɣ ad waliɣ tineqlin-agi ɣur d-ruḥeɣ, walaɣ nesɛa yiwet, amek i s-qqaren, tneqlet d tazeggaɣt, tayeḍ qqaren-as aɛenqiq. Aɛenqiq-nni walaɣ waqila llant snat tbexsisin, ad tent-id-awiɣ. Ddut-d yid-i ad nruḥ, akka d-twalam qqimeɣ seddaw akini, alors, ddut-d yid-i. Voilà. Ad nruḥ ad d-nekkes tibexsist, walaɣ-d snat tbexsisin au moins. Donc, ur xsirent ara diɣenni, parce que aẓɣal akken iɛeddan yessexṣar tibexsisin. Muqlet kan, turew, turew uɛenqiq akkenni. Talmut. Ad tayyut, ad tayyut. Ad tayyut. Voilà, snat tbexsisin. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ar dakini. Tizeggaɣt-agi xeṣrent. Xeṣrent, malheureusement. Tella yiwet quand même. Voilà. Rebḥeɣ-d rebɛa n tbexsisin. Rebḥeɣ-d rebɛa n tbexsisin.